Ni re we bu. Why you wa Eddie Murphy? Mami wa ni kpo bole le dan. Owe buzi kpakpa no ya ezion. Ekwe nyenye na yo bi. E woro wa sagi no. Osu wa gbe. Okpe kan. Iwe time ma wa ni an wa ka ho. Osu wa gbe to nya pe kan. Ve na toko bono kase. To ye harakwa. E wa ye gweno. E ki aye ban. Ologbo ahion ma. To ye ra. E gbe da osa. Okaro, oka la zere media. Ohun ye hu o hon tiye ne. Ohun ye hu o hon tiye ne. Ma ya na aghe media wa. Amere pa wa. Okpia oha o ba ha o. No jo mo ne. Oha o ba ha o no jo mo ne. Na gbon ya ye ni e lo de wo edo. Chief Ayoba hon of Benin Kingdom. Bobizwa. Na gbon ya ye ni e lo de wo e we bu. Ona mu e la dia. Ona mu e ya ga kwere kwere. Ki e ka mo wen. Hunda we mi lo ba ri mo ba. E mi lo ba o ri mo ba. No nya he ogbe akiro ma se de yi. Ona ki e ko he ra to ta na yiri yan. Yan na ya great page. Ibe China mi ya yi. Eziza. Oh, o pu na mi ami. Ona je o chief. Oha oba. Ona ya ke page. Ona ro wi agbo ta ro wi agbo wi e. E la ya ta ya. Ma ta le ya yo egbe. Emi dia ma. Ana we mi lo ba ri mo ba. No tu pon yiri, yo be tu pon yiri. Ana are wa ro. Ke ba le ba se ba. Ona eto ye ke wa pa. Do a you know if you no be girl o wa no kwa. Usaro bo no giver. Ana we na nwa ghe. E do na we na ge nwa ghe o ma ghe no. O we na pe na we se yin ne. Ayo ayu mu dia. Akare no nya odi. Ikpe ya o to me. Ana ri ege ni. Ora yo boy wo wo yi. Gari e do no ba yi. Ona ye ayi no e ro ko. O ya afia me nwo. Be gwa. O ri le nwa me ne be gwa. Iya aye bo fie wiri e. Iya aye bo fie wiri e. Ala ri go, a do fie. Oda e ke na lege gbe yi. Eddie Murphy ri nwa me ne nwe, ogudugu ne otegu aba. Roland Ehoe, the former Ogionba of Benin Kingdom. Roland Ehoe. Ihe na ya ri go ni Roland Ehoe. Roland Ehoe na ani ye kiri obola wa. Do ta we, yo ba o. Mo na e wa ta ye do. Yo ba o, ma mi e yin e. Obi ma na o, obi ma na, ma gbo yo ba we mi, ma we gbo yo ba ku. O na ki ta o yo ba na, a gbo yo ba ku, a gbo yo ba re yo. O ya, o la ni na mi a, mi a ni a we. Agbon ga bu eku. Ẹ̀yin mi bu eku. Ero lani na meme wi mi ye teme ni, ye vi owe ye otegwa. Ye vi owe ye ote ni ka o. Ẹ̀yin vi owe yi. Ona ari mu je owo eva ro te ni ka o. Owo eva ro to ni. Ne di mo fi na fi amenwo. Awi kwe bo ge jo gbe trader. Ona o ge joke no. Ama e pa wa. Obi na zamo e. Ana ka yero land si. The shame and disgrace ona ka sun egbe ro land. No wa mu dia o da we gwa. Yo we o to gwa. La ni yo gwa le. Ede na e wo ni. Oyo no gbele na. Ori gbedia. Ore kirikiri. Eddie Murphy na ko keep o ti lọ. Ona dan ye we bo. Aye na. Aye na. Doing that video to convince the Edos, the diaspora at large, we are the old number so that he can see somebody that can mingle with him. That same family has no respect for palace. A family who have no respect for palace. A family who have his useless children who throw man to their fathers, to their ancestors. And the same family you want to bring into power to come and rule a dignity people, a great kingdom like Benin Kingdom. That's an abomination. A big abomination to the land. Big abomination. Egboghi Oba. All you do is governor of Edo State. All you get deputy of Edo State. Egboghi Oba. Egbene Gwazedo. The marriage na here. Uwese. Emata. Awanta. Awanta. Eddie Murphy should come out and tell the world if he's a real son of the soil. Yeah, well, economic boy. Yes. Economically, or idiot boy, ya claim they are not typical Benins. They will not Otobo, they do. Otobo. They will not Otobo, they will not Otobo, they will not Otobo, they do. Egbe, and egbe lage san, lamogun, lage wan, lawatue. Degbe na Otobo. Ni ya ke tobore, ni ya ke tonore. Ni ya gwa, ni ya gwa, ni ya, de ni ya na oyijo. De ni ya na oyijo. Degbe na Otobo. Watami biedo. Awa bi egbo wa. Na meke na hon na hia mu po na edo. No de awe no ro ga takparakpa no. No de na de wa talakpa mu yo. De wo wa mu yo. Wa ma e. Wa ya o ya gba okoto. Because aga gba okoto ve hi. Ami du e. E wa ni fi bo yin ayeke. Usun atalakpa we ni ya re yo fi bo yin ayeke. They are much. They are much. Ni oni ve di gari oba. Abi gari oba, I must chop igari oba. E wa ni protest camp, le lia campaign we campaign ya. What are they doing? They are looking for money. All their campaign, they are looking for money. You go here, Bolo. They are looking for money. If I was part of them, I want to collect money, I will still join them. Vote APC, vote APC, vote APC. When I know all these things about them, am I not sleeping? I go to work. You guys give me appointment. I refuse the appointment. Because I cannot stood solo to know all these things I'm saying about this same family, and I will still come out on my platform and say, vote APC, vote Deko Dennis Idahosa. Am I stupid? Am I mad? Who your own money here? Am I mad? I will know all these things about these people that you are 419. As a man in Canada. Where are you guys running away from Canada? Now you're coming to Edo State to become a deputy governor. Country now. Country wey no dey work. E no dey work now. Country wey no dey work. Now I no come fix am. The country don dey work, no come fix am. Lord no dey guide us. Na country wey Lord no dey work. Country wey person no dey power, na dey talk. And they talk. Poor man go dey go prison. Poor man go thief Maggi, go go prison. Big man go loot our money. They go go government house go dey smile. They go dey wear agbada dey loot money. Poor man go thief ordinary salt for supermarket. They go beat am, put am for neck, burn am. Na be our country, Edo State. That is why I see. Now the country where criminals dey rule, dey rule us. Country, Edo State na the country where criminals become the leaders, ruling Christians. Wahala. Yes, now, when you speak the truth, you become the enemy of the people. They go find how they go eliminate you out of the country. Yes. Wetin be the talk now? I go dey Benin make I talk, I wan kpai. I wan die. They go don call their chairman since their squad. Make dem go quench am. That God dey craze. Why agbewa? You know, by soon. If you now yanj him. If you now yanj him. Now, the boys, the own wa mi o turn. Own wa gbene. Wa we na get fear. Own wa gbene, wa we na get fear. Igu wa nyaro. Nege so. Ama. Asu boy egbe. Marema. You know why I get me rewe bu. Mana sa me rewe bu. Wa ga en wa sa wa me document wa bu mi a Italy. Me wa re Roma Italy mana. Ire Rome. We tu re Rome. Are Roma police station. Ya donu sha me. Ni ma wa go the court. With the proof no gume. Ma wa go the court. Do we are yet like deputy. You understand? A proof where ya gume na. A deko awin ye me mind. We no want Germany. They control me and make their donation way. The phone. You man call the German police. No, Itapa will call them for you. They go question you. They go not carry mama with proof ni. No man no what sex no proof where you like bam. You are gonna be a problem. Oh. Even as a deputy, if you step into the European country, you go there problem. You go there problem because you know say you never serve your prison for Canada. Let me say you don't know. Deco, you know say you never serve your prison for Canada. You run from Canada. For all the loot you wanna loot. Oh, Baba. Yeah, you got those states na Azama. Wow, does he? Oh, as a country. Azama. Every other day, Azama. Who go help you, not go stress you. Now go drink from my life this one. This time around, when I go drink from my life, release that land, give that guy. I not ask too much, inshallah. I not ask too much. I not get issue with now. Now, like when I become the governor, when I become the president, it's not my business. No, not get any here for me. If the country was okay, I not go pass Libya, take risk. My friends not go die for Libya routes because of hardship in Edo State. Because of the hardship in Edo State, I know how many of my friends will lost their life in Libya because of hardship in Edo State. So my guy, you don't get how they help me. If you like, you become the governor, you become the deputy, you become the senator, it's your own cup of tea. And for your children, for your family. Basta. You dey feel me so? So if you release the land, give the guy, the innocent guy, because of this same oppression, make many of us jump enter Libya routes. This same oppression, where you and your family they do to this boy, so now it make many of us base from Benin. Men who are supposed to be there, do business, do things, if put company for the those things, all of them don't run enter Libya. Who don't buy, don't buy. Who succeed, succeed. The same oppression for this kind of time. Una see they do want to people. Una see they oppress people. Why when I get going, why nyago? You got to know what? Ọtún wí on social media. Ọtún wí on social media. Get there, go wí on social media. Ọtún on social media. We go see how you take get social media this man. You say you take person as your son. Eddie Murphy, now you want to talk to so. First of all, before you take somebody as your son, you supposed know that kind of person well. Say this boy, now wetin he like this, now wetin he hate. Everybody for this social media know say me, I hate injustice. I hate oppression. I hate lies. Epa, you yourself, you know. You yourself, you know. You understand? Well, man like one so okay. Èmi à kede wata yeri mi wana wari oku e. Ehem ye ga to we na wa iwa saga we ni wa. Awa ga ke saga ni. Èmi me wa eti ni. Epa we. We take him when I go you we. Me na we take you as a senior bro so because we ramen you can't be my father. Ma we say ma e ju ma say mo ya ramen. Kero ya di me. You understand? There we go kia na nothing nothing about age we. Kero ya di me. You feel me now? So you can't be my father. You might be my elder brother. You are the age of my elder brother. If my elder brother not senior you. Kero ya di me. Okay, fine. Eri me ke ye wuse me ye composition eh. Oh, you know, oh, you know, my day, you tell me, baba, you know, my day, baba. Iye, I, oh, yes, so yeah, I do it. Oh, you go understand, say yes, na my right. This na my right. Na truth I talk. I will call you, you know, you know. Now we now have no Bible, yeah, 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 yo. But any minute, I mean, although you are no one, yeah, yes, who you will come back busy. He ain't telling you, president, based on the enemy, never make way. Last, last, I don't get okay, okay, I want that, okay, honestly. Every now and then, you buy that. Don't be feeling way I won't get today. You know, the room. Oh, wait a moment, I won't get today. Yeah, they can, yeah, they get. Oh, yeah, little man, a matter for clothes, after clothes. That's the kind of person you. You know this, your brother, pious. is grabbing somebody's land. You know Eddie Murphy. You kept mute. You no bring am come out for media. You no talk about live video. You no talk about inside house. You no settle the matter, make every peace dey for inside house. Say Orila tell the media. When Eddie Murphy ya go, the war one of him. Oh, hana magi kwa ya na get Eddie Murphy ya go yo he. If I go out, hala, uwe zua, e pa uwe go na, umakuyo. There was nothing like that. You done your own brother to try to oppress this innocent boy, and you come out on media and talk say, "Well, if you pursue what media, how dare you? Where in the media? Where you think we are in the media? They mean what I mean, where you go na my Achamonta. Then we feel with a live video, a social media with your platform. You will feel when the whole Benin are listening to you. Achamonta. I dey ask you question. You sack illiterate man, what do you think say the top of social media when they enter people head? Well, this anybody you have anything to do with always end up with shame and disgrace. And you think we are fools. Then I expected you to call you and send you the videos that goes viral on social media about your brother looting people's land, grabbing people's land. Your own brother, junior brother called Deco, supporting his brother for grabbing people's land. He now send the video go as what? As a brother. Say, "Alpha, Baba, look this video." You come to my platform, come dey talk lie. Talk all manner of lies for my ear. That day, I just dey respect you that day because I thought your last video, like, just dey provoke me. Well, I just dey try to control my temper. Why am I talking man? I when they respect you as a senior man. Wait, Baba, okay, Alpha, see this matter, oh. Look onto this matter, oh. Do we na gili ya okpia, no gili tell matter. Omo na gele koko wa, ni ra ni koko wa ni gbara, no kegbe no mare de gbo jawe ikire. Okpia no gele kegbe sire. Na ha ma we, ase no nwa ebe ga dire, uyawe no nwa ge, uyawe wo kan ge. No we go suited do open as you position that way. Ni pisi yaro. Go and ask your own leader, your leader for Canada. There are issues. You have been a nuisance on social media for years. There are some issues that have been brought to your table that you couldn't iron. I've ironed it several, not one, not two, not three. Whether the mafia, people will be oppressed. They will bring issue to you. You will collect your own share, and at the end, the person will not get justice. I stepped into that issue on several occasions and then got justice. But I've not come out to come and use to disgrace you. No. Eye gwe ayi kale. Ọ bụ na okpenu zo okpenu erue. Now you have come to your own territory. Do man na ya gwa your hair. When na ya settle egbe issue na you better call me indoor. We are memory. No, mo na. E ma ta gidi no, alternate neutral kuna. E mi no yi na, online media ni. Lao. E ma te ka e we ni wa la we ko yo ni. Ti a go ge ya ko su te gbin o wa. E no sunu. Ya wa we video phone e. Ma e we, ma ye ya mo te ye ko ti we. Na ko ta we ya settle boy ya the PCR. Basta. Very simple. Very simple. Very, very simple issue. And at the end of the day, you have to come to a conference with your brother. Baba, only that one go talk. Okay, see, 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 okay. If I be now, this guy, he say he need the land, na land he need. You put the guy on call, you pay for. I want to hear Gwalo. You understand? David Noroto, David Noroto. E Captain Osa, be no me go say, be no me I oye we say, be no me si gele gele si papa si pata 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 pata. E o te ya no me ya. At the end of the day, where is Captain Osa? He's dead and gone. He's dead and gone. E Captain Osa na mo yo to, ba gbe for say yo to na Abuja. So what are we saying, bro? What are we saying? Are you telling me that your brother is richer than Captain Osa? You know what, sir? Look at this guy that just spent this. Well, I said, guy, I don't know what I would this Igbo guy. We die for UK. We just die for UK. Who want to go sorry? Today, Captain Osa is still respected in Benin. Benin still respect that man. Ayeye Azere today is a great man. Ayeye Captain Azere in Edo State now, as we speak, for Edo State. You know the reason why? Omaka Kinyemego. No, ya ogbo yo gwe. Captain Osa maka Kinyemego. No, ya ogbo yo gwe. Captain Osa still dey settle people. Oye, oye, ya bi yo gwe. UBA, Access Bank, all those people wey get am, they still live well. They still dey talk about the good well. But my dey like position. Well, why we nyanga, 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 and bail government? People are not composed. Sack illiterate people. Ifeanyi Ubah, God bless you. Where is Ifeanyi Ubah today? Is gone with all the richness. Your brother never even enter position. Your brother don even enter, never enter position. Una no dey cast everywhere. Una wan just scatter the whole Benin. Una dey threaten the innocent boy now with everything wey una know. Very soon una go hear say na so the boy kpai. Na so the boy kpai. So that the land go turn to una own. Una ya go on. Wa go on. Na una get Benin. Na una get Benin. Na una marry Agbewu. Na una get Agbewu for Benin. Na una get cultists for Benin. Na una get all those thugs for Benin. Nobody fit talk. Nobody fit talk. Poor man pikin cannot speak. Once he talk the truth, they will go assassinate am. Piam. Tomorrow now come abroad. Now say, Edo to the world. Edo to the world. Useless set of people. Edo killing Edos. Then you come to the diaspora, people and say, Edo to the world. But back home, you people are slaughtering yourself. Benin man dey grab Benin man land. And you dey come abroad, dey come dey shout Edo to the world. We Edo, we love ourselves. But now, see, if una dey talk that thing, the kind slap wey I go give you, una go say una love una self. Deco, the brother dey grab him own fellow Benin bro, the diaspora person like am. He come from abroad, that one come from abroad. Buy land for your hand. They just dey watch o. We go say who dey Benin, wey dey sell land for Benin, dem be bad person, dem be bad person. Now, you wey still come from abroad wey get land wey you wan sell, you come still dey grab land just the way the same boys are also doing same in that same state. Who come bad? If you carry pig go abroad, na mud water for bath. Cannot go and swim in swimming pool. You go bath for pata pata. Who don spoil, don spoil. Una put Ogiemba family, make dem go stay for governor. Una go see, una go remember wetin I talk today. I don still give una prophecy. Una go remember me when I reach. Hello, we are hearing you loud and clear. What? Oh, this speaker. You say? You say wetin? Oh, okay, okay, okay. You understand? Mr. Deco Dennis Idahosa, Deputy Governor of APC in Edo State. Oga, sit down. Na you with your babe be this one. Na you with your babe be this one. Oga, as a man, I hail you. I hail. I know say you no senior me o. You understand? But I hail. Relax. Just sit down. I want to, I never want to drag una come out for the APC o. Me, I go drag all of una come out for. If I no drag una come out for this land matter, una go drag too. Una go know say I no be Frank. I go drag all of una. I go drag una like I better pass my neighbor. Una go start. Oyepa, how far? Just sit down. Show. I greet you, bros. Bros, I greet you. Na small message I want to tell you. You never enter position now as a deputy. Election never come, they never vote you in. Baba, the small power wey they don give you, wey you fit take dey for House of Rep, you don dey use am dey oppress people. Right from time you send people, lawyers and police, you give your brother Eddie Murphy, wey Eddie Murphy dey use to dey oppress diaspora people for their home. Dey arrest people parents. You understand? Dey drip people parents. I know say as I dey talk this thing so, una dey watch. You understand? Una dey watch, una go dey laugh, some of una go dey laugh. But problem no dey, make una sit down, make I yarn una first. Now, your brother now, Pius Idahosa, wey be say e go prison for Canada, e dey Nigeria now, right? E go build hotel. He sell plot of land give guy man, another person wey still come from abroad. The same, that same land wey he sell so, he say he need am back. When you know say you get wetin you for ground wey you dey do, you understand? I like the way una dey disgrace una self o. As a deputy governor, you have opponents, PDP, wetin dem dey call the one, Labour Party. You get opponents wey dey counter you in every wrong mistake you go do during this campaign time. When you are supposed to dey maintain your lane dey go, make peace for dey. Your brother now become a thugs for Benin. Dey drag, dey grab people's property. And you, as a deputy to the governor to be, you come carry phone based on your power level, the level wey you get for federal, you come dey call federal police, which is from Abuja. Their police wey come arrest your brother from Abuja, from Benin to Abuja. You call them for night. That same night, they drop your brother for the nearest police station for Benin there. They move, they zoom go Abuja because of order from the above. For the bad wey your brother do, you no want make your brother face any punishment. You no want make your brother face any punishment from police. Then you use your control, your power, to release your brother. Baba, na very nice thing. Na wetin make person still get level small. You understand? That was a very nice one for you, bro. But see where the disgrace come in. After you don release your brother from police custody, bro, how far? The guy still get him land? Na that be the problem. Then una come say make the guy, una go give the guy 100 millions. Make the guy for forfeit the land. Una go give the guy 100 million, make he forfeit the land for inside Ogbor GRA. Baba, we say no. Edo people say no, and it has never happened in those. I know they happen, guy. This matter na no and no. We no dey gree. The guy say na him land he need. He no need the money. He no need una money. To hell with una money. He no need am. But right now, right away, Baba, they tell you say na shame and disgrace na you bring come your political career. I first tell you and I first warn you before. When your brother go thief for party, I tell you say na your brother go disgrace you, na go bring you down for social media. Eddie, I first advise you as a friend. All this your bragados wey you dey do for social media, this nonsense wey you dey behave, so your nonsense behavior go jeopardize the political career of your brother. You think say na joke? See person wey dey go deputy for APC. Now una dey saga so una story, your stupidity wey you create for Canada, how you take become criminal for Canada, how you take escape from prison. You suppose to still dey prison for Canada now, or maybe peradventure if you don serve your prison finish for Canada, as your brother go serve him own, you run company, come go dey enter politics, go campaign, enter House of Rep, first tenure, you lash Lucky Gbedejo comot for road gbam. Lucky Gbedejo daughter, wetin dem call am? That one wey get big breast, Gbedejo daughter, you fire that one comot for road. Ovia go vote that one comot for road. You come second tenure again, you whip that one comot for road again, gbam. They give you 8 years make you rule. Now they dey carry you. Oshiomhole don dey pepper you now. Wan put you for deputy as a boy boy. As your godfather, because we know say Oshiomhole na your godfather. Now your godfather now, you see say you lose primary, they just pass you join another man wey they just see bring come from nowhere, which is Okpebholo, to become the deputy governor of Edo State. Baba, you never enter deputy now. You don dey use your power dey oppress. You don dey use your power dey oppress the citizen, the poor masses for Edo State. Person wey stay Germany hustle money with hustle money, gather money 61,500,000, take buy 100 by 100 for your brother hand. Because the place don go, e don open. Your brother say he need the land back again. Make the guy come collect money, 100 M. The guy say no need the money. Na him land na give am. Na him land, na him the whole Benin need. We no need the money. Una carry the money, we dash una. We need the land peaceful. Make peace for them. Na wetin we do. Make the whole world come hear this matter. How the deputy governor of APC and him brother dey grab land for Benin. They no wan let Edo people get peace. People wey diaspora people dey reach out the land wey dem buy. Na APC now dey grab am. Dem dey say dem dey come Edo. We say no to bad government. The one wey we dey, Baba Tinubu. Tinubu dey ode o. Ode Zabulukele. Tinubu dey ode o. Emi no ya wi ma ho. Tinubu dey ode o. Ode Zabulukele. Tinubu dey ode o. Na the other day, na so Tinubu follow. The evil wey dem plan against the masses, the poor masses, wey dey suffer for street of Nigeria. All the useless people, na so dem dey fall gbegbe. Na so that one dey fall like wey epilepsy dey worry, I don't know. One song now. Tinubu fall that the other day. We think say na exercise e go do, na press up. Epa use body strong ground because na press up. See, your own go worst. You know why your own go worst? Because Edo people no go gree for you. Edo no go gree for you. Why? Why your own go sweet? Because your power never even reach. E never even reach because we get great Oba of Benin Kingdom. Because this matter, Egua, NSA. We no dey go court. We no dey go police station. This na get police, na get court. Na palace, na this matter go end. We believe our palace say yes. He has only Badima. Egua tanu tani. Ewani akpolu we are here. Ewani ma akpolu we are here. Egbe Dausa. Na palace all of us go go. I never see anything. We no want, we go campaign for our head. This protest very soon. After this protest finish, another protest go come. Say no to APC land grabbers in Edo State. Remember me, Rokpa. You go use your brain. Make Edo people no use your own brain for you. Na sense, na what I tell you. You no understand? This guy wanna give her land peacefully. Make peace dey. Make peace dey. Give her a land peacefully. Just imagine. Iye Ovia, dem don dey grab people land. You people are bringing shame to Ovia. I am from Ovia and you are from Ovia. You dey feel me so? My guy, this nonsense wey your brother dey do so, we no dey do am for Ovia. If you dey call Ovia senior talk, he go and drag oto. Oto senior man, na land dey save person. You wan go dey save land, oga save am, saving account. Na land go save you. Na wetin we believe of here. Also, when I senior talk, when I senior talk, you come here. Hey, wait, shame and disgrace, na the end of your life. See am now. Umaila deputy, shame and disgrace. Umaila deputy. How can you imagine? Your own brother is a criminal. He go party, go dey thief. He go party, he go dey drag for rice. Deputy governor to be, him brother dey go dey drag for rice for party. Deputy governor to be, him brother go dey thief anything. Dem go dey thief cook stove too. See, do well. Do well. When I do well, wawa we people know your zone because you got we swing. Eddie Murphy. Time to was your Tony idea. The peace you are all. Then we hear peace. It is the peace. It is a pious they want peace. Ima only mo tunu kula. I just want, I want them, make una just use una. I dey give una long rope now. Una think say na, yeah, tell me, I dey talk, una no, una still go arrest my parents just now. Because the way I go take start, no, Eddie Murphy, you know say you wan go write petition against my wife family for Nigeria. Thank God say you know that one already leak. You go go write am again o. You understand? You go go write am again because the way I go take start with you this time around, e go too hot. No be joke. Ni wa aye were na. Petition wa ka ya gbe. Why you go ya gbe? You understand? Why you go ya gbe petition ni now? Because now, this one, I go expose you. Unless you also for your give her land. And if you give her land finish, if a day when I dey tie, I said, so I'll come use my two necks. Thing that say, "Baba, you do well, I'll contact you." You dey fight land grabbers for Edo State. Your own brother is grabbing people's land, and you wan use your influence and your power take cover am. Baba, who make you the president of social media go still bring you down, become the slave of social media? That is it. The Edo people that back you up, that support you, that praise you whenever you were talking, fighting injustice. That same Edo people now are angry with you. Now the injustice your brother is giving to people now, you dey cover up for am. You dey cover up for am, make e no leak. Make e no leak enter media. Baba, e don enter media. You understand? E don enter social media and e go go viral. Because this one na live video I dey do so. Very soon, I go dey do uploading video. I go dey bring your people atrocity. I never start that one. And you know that one worse part, because that one dey viral pass. E might soon na live I dey do so, this one dey long. That one when I go start to do uploading video for your family, for your brother, for deputy governor head. Another one go know the damages wey I go collect for this guy land wey I grab so. I no get time to come dey beg una o. When I dey, the very day wey this thing sup, now I beg you say, Baba, how far? I use God beg you. No find my trouble again with this. This one go na wetin I hate be this one. How you go say you go beat person, you go say make you no cry because your brother deputy governor. APC na land we dey grab. APC, I want to grab your land. Okay, una do well. Make see if I start to dey ring bell for my head. Make una do well. APC, make una give this man land. APC, give me my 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 land. 100 by 100. APC Motomeme. APC, give me my land. Stop grabbing land. APC in Edo State, give me my land. Edo APC, give me my land. Deputy governor, give me my land. Dennis Deko Idosa, give me my land. Deputy governor, give me my land. Orioba family, give me my land. Orioba, give me my land. Orioba, give me my land. E might swear o. I never start o. Hashtag give me my land. APC hashtag give me my, I never start o. When I use brain. When I use brain o. For this media, when I use brain o. I dey test you. No be joke. When I play for you. Hello? I greet you. How you doing? Yes, sir. How you doing? The contribution I want to contribute yesterday, I fit contribute am today now. Go ahead. You don dey okay, abi? How we want to do this matter? That bad character wey you left for Iguobazuwa, you never still change. Your story wey dem dey talk am, the thing dey tire me. Why you feel where you? For what? Eh? For what? Oh, Baba, you dey smell like wo wo. Your land, if you know say you get land for Benin, dey hide am o, dem go thief am o. Me, land for Benin. I don sell am. Abeg o, make una sell una land o. If Deko you enter governor, deputy, make una begin to sell una land for Benin. No do anything for Benin again o. If Deko enter, ó ti lọ, e don go. Okay. Which kind thing be this one now? Hey, make people no dey buy if you only Deko talk, make una never buy land again, make una save una money. Till when Deko go finish. Okay. Till when e go finish o, make una never buy land o, dey land o, dey talk. You wey be governor, you wan become a governor, we no get to know what to make people. Okay. Okay. Thank you. Thank you, Daddy. What all? Off for Na the truth. You wey be governor. Very soon now, go dey share rice, go dey throw rice. Come carry rice, come carry rice, come carry rice. When you suppose to dey even dey give people land, na you now dey grab person land. Don't play. Hey, boy. First of all, let me play a video of those our children wey we assist for our platform, wey we turn to millionaire overnight. We turn them to millionaire. God bless every one of you guys that support those children, Rotimi and the brothers. You understand? God bless all of you. All of you who support Rotimi and the brother for him, for not be all those states. May God bless all of you now. I really appreciate you guys. You guys are the best, and you remain the best. You understand? It's good to be good. So the Rotimi don go get, they don go buy chair. Very beautiful chair. Things sweet me. Yeah. money no dey here. Burial money no dey here. Benjamin money no dey here. No dey here na. Yours work. You dey here Germany say make dem delete for money for you. You don do one video now. You say make dem give money. Say make Vera give. Vera money no dey here. Your money no dey here. Yes, man wey take come dey beg you, dey call you sasasa. Na go kill you, that man wey take talk. Talk pikin no go prosper, go kill you. See, see am na, you see am, your money no dey here now for punish you. No give. Vera money no dey here. Na swear, na so so swear I go dey curse you. See, go trust me, go kill you. See am. See am, see am, see am. See wetin you buy. Baba wey dey smile, na God go bless you. Baba wey dey smile, I still dey, see am, I still dey leader for you. Baba wey dey smile, God go bless you. Appreciate you. Hey, you don make am make people no dey even laugh us. Yes, you make am make people no laugh us. Baba wey dey smile, wetin you do for us? Your pikin, yes, you fit collect award. Make you write this thing, your pikin, wetin you dey do for us? You don carry us be your pikin now. Go wetin you dey do for Baba wey dey smile. Na God go bless you. All my fans wey be say dem dey follow and dem dey help us. Na God go bless una o. God go bless una o. If I say make I dey talk am now, God don know wetin dey my mind for una. Na God go appreciate una. No be me, you say I dey talk now. You think say, yeah, na see, but na God. I don say make God award na person wey dey do this thing. Abeg, make dem continue to help us. Make my mama put am for shame. Vera, make know say, ah, this thing na real o. Vera, your money no dey here now. See now, your money no dey here. See, your money no dey here. See am. We dey do, we wan put am for that thing. You see our house like say e be. Your money no dey here.